Hah, wes. Karena ngesor kono. Ikarnya nanti Motor. udah lewatnya mana? Apa? Kalau mancing di sini? Iya. Cenut-cenut ya. Ini karena licin, jadi ini mas bikin kakinya cepet capek. Nggak naik dulu. Hah? Apaan? Lewat pinggir kali lagi. Puyeng ya guys. Puyeng. Pokoknya sama. Iya. Pohon belimbing ya sama lah. Itu kali mas. No. Itu ada lampu di sana tuh. Itu sebelah kiri itu lampu. Ya. Apa? Itu kan kali di sana kanan. Melihat pinggir kali. Enggak lah. Lah ini kalinya di kanan. Udah sahur-sahur. Kamu balik lagi loh, Rok. Itu kali. Rok. Sini, Rok. Sini. Itu orang mancing. Bukan itu mah. Kotoran. Oh. Ayo. Sampah. Jadi gini jalan. Saya sama Toro bolak-balik guys. Karena habis banjir jadi jalannya hilang. Apa? Nah, enggak lah. Itu tebingan di kiri gitu. Itu kan tebing.
Ini ada lincah. Hah? Lincah. Nah, ini tadi kita nguncal di situ. Apa? Ini tebingan kan? Ini aku harusnya ganti sepatu boot. Hmm? Ya kali. Iya. Ini kali kita tadi pernah kesini kan? Ini kali bekasnya nih. Aduh. Apa? Ini pas naik lele. Itu naik tuh. Apa? Masih di bawah gimana? Nah, kita tadi ngelewati berarti. Ini kejauhan, Rok. Ya, coba depan. Asli kejauhan. Mending keluar dulu dari sini. Ini jalan nih. Hah? Ini kebun apa? Bukan, di sebelah kiri.
Di atas itu gubuk. Iya, gubuk Abah yang bawah. Benar. Alhamdulillah akhirnya ketemu jalan. Nih, Rok. Jalannya ini kita lewatin tadi. Bukan. Enggak, tembusan bawahnya. Yang aku bilang, Rok, sebelah kiri ada lampu. Loh. Terus 30 menit tersesat, guys. Alhamdulillah akhirnya ketemu titik awal.